Tá mé galar Novena le 7 mbliana is. Tá siad fear specialta. Bhíon an áit go thulas go thomlinn fladaithe. Fiú ceol chum, ceol mór, ní bhíon in áitir bíon bhfuil na slúite móra chomór sin agus deanan sé rud éigean don chuí go háirthin ar nach mion muid ag phlé go mór linn ar chósanna nó hocailinn gáil go hinnta ferris láhhain garbheith caiintead anyway agus fiúnar tá ag imacht ó seirbhís amháin agus ag siúil sí an sráid. Tan airt an daine ag teacht ag an céad seirbhís eile, ní bhíonn tú leat héanana fear ní le go bearbí. Is drab faoi leid muintear belferiste agus curú an curú tús leis an na bhéna mór mar háir se legan amachtáise curú sinna ar siúd lána na hochttaí tá mé ceapa agus bin an trá bhíon na tribródí go donna ar fad sa túisceach san belferiste. Bin a fág ar háidir an seo. So in áíire is siad na daine héin a chaid agus an neartaí an Novena. Stoid sin an credib láidir a bhíach, Tarlíonn rudí uafasach in ar saoil agus tá muid le gan mar cinneal phobal le chéile ag amháin. Deirtar le linn cursaí tribhlóidí le cursaí eacnamaíochta go mbíonn daoine cuirtú rud éigin beidir níos dóin na cursaí eacnamaíochta nó cursaí rudí material ach héal fiú Novena buintear cursaí mar sin is cursaí gráthíal híine agus do híine teacht agus cinneal tarraingt ar na rudí sin agus rudí tá siad buíoch faoi cumáid. Dú héan bheith seo an téanúr tar éis an bliain iomlinn ina bhfuil rudí cinneal spurdáilte nó rudí an san aglis a bhfuil i bhreath ar burthaí lá go lá an gráthine. Hagan daoine seo chulah bliain agus chuidhhaach up ní bhíonn se go afar réit na bliana. Beidir go déintear lá nullag nó mátá sacratán agus seachas is tintá lá nandín teachtasteach agus níos go áitir bé. So caithmid ghlacha leis na daine leis an meonagus an dearcatáach ní siad a chumarm sé breúna síana duine ar bé. Fágamid ní go bhamid fópéine ach fágamid duine lábha dé. Agus san an dóir san trílis siad a Christ. Na fáilte ag ribh daoine níomhhain nach bhfuil creidimh acu creidimh defriúil an agus cé go bhfuil sé lánaithe tíobh siad aglis go bonúsach an rud atá an leis an Novena na síl grá síl ó lá go lá daoine agus muid a géirí a le go ré leis an síl sin agus a géirí teacht He cinneal suamhneas éigean cé go bhfuil rudaí éagsa le teachtain ar síl. Muid go léir mar an ggéanaiste agus tá go léir le súnas agus Jonas agus áiteach mar brúaring a bheith keeping up with the Joneses or doing the in thing, or saying the right thing. Ach, so the húnas agus glachtar leat. Costal an nullig an saoirí dú bé ag dúil go mór le an maithain jazz a bhuiir. As an atmosfér agus as an eispr sa bheith an seo. Tarán. Agus breannaigh.